Yo, Mas Eko dapat yang besar itu. Lihat. Eko lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yuk kembali lagi ke channel Pade Tulus. Malam ini mancing hujan-hujanan nih kawan-kawan, tapi tetap guyur. Orang bersepuluh ini, namanya dari Wonoharjo ada 3, yang dari Mas Eko dapat yang besar itu. Lihat, Eko lagi yang dapat besar. Ini yang dapat kecil lagi nih. Agak kena Eko segede, ada aneh. Dasar gede deh oleh-oleh ada ya. Loro telu 4 5 6 cek telu. Eko lagi yang dapat besar ke situ, nggak mau ke sana. Cuma orang bersepuluh. Hujannya deras kawan-kawan ya. Ikannya lahap tapi orangnya cuma sedikit, cepat habis. Oh, lepas, masuk ke lepas. Di balik itu ada penonton aktif. Pakai Eko, segera ada kecil. Ada cacing dulu ya. Cacing kalau ada kafe, yang mau cacing kafe. Ini ada minyak mendidih. Kita nih, kurang mana. Oke, badungnya kalau gede-gede terus aja. Ayo langsung minggir ya waktu itu.
Pas. Itu kan ngebas. Cacingnya gacor. Cacingnya baru kan malah oleh. Ini dibakar rantai ini. Mancing masih dibakar. Mulai papat dulu. 5 7 Hari betul mau. Hari betul belum. Belum kan bisa kita ujo. Yang dulu ya anteng ya kan. Saat meneh kelasnya Byron nih yang sembar kalau tundang Byron malah nih ngamuk. Ampun. Musa Arab terlalu dewe. Lah kok kae iki kewan ya kok. Cara mlaku kae. Nah yo kewan kae lho ngamplok ning kumpul. Lah aku nyemplung cacing tak sengaja seneni kancane. Barisan kono nggan papat, barisan ini nggan piro jenenge? Siro telu. Iku ngobat. Ana sing double kae. Ini double papat dia nih. Itu sih tok. Sama. Sugeng macen. Ucul ya mau macen deh terus. Baru ucul macen Kang. Oke, turun. Suara kecil.
Dodoran sawit tok macet iki mau. Ora gelem delok meneh. Lah iya, pindang gen iki boleh. Udahnya ya jarang. Air gue hilang, ini hilang.